So the first leaders were always first to suffer, ne? Kodwa zoqala The ambitious will not care for the type of life. Abo babeququzelela phambili babengakhathali ngentlobo bomi. Yona ke iziququqa, abantu abathanda umsebenzi banakhala ngokusafarisha bona. The ambitious. Into abalulekileyo, you must be ambitious. Funeka ube ngumntu oququzelayo. Love what you are doing. Thande le nto yenzayo. Because if you don't love what you are doing, Uba uyithandi le nto yenzayo, awuzumelana, because kumele wazibe yi-leader, sucifa uba kukhona uzibizela ubunzima, kukhona ngazuba mnandi. Ukuba kwi-leadership kubangela ube unentlebendwane, ungathandi, uziva uthetha ngee-leaders zakho ungathandi. Umchube, umfundisi, umchube into otheni, funeka uzigade zona uchubana naye uba hey, hayi ke ngoku awuyayibaxa ukuthi soze siphefumle nini, because you don't have the understanding of what you're doing. Awunakuqonda kwale nto yenzayo. Amen. So the ambitious Abo would not care for this type of life. It's another life. Ngamagama, once you are on leadership, you are having another life now. Xa uyinkokheli uba nobunye ubomi. Amen. He saw that he need no encourage people to assume their responsibility. Wabona uba akadingi bantu ukuze bakwazi ukuxeleleza uxanduva lwakhe. Akho mntu uba makabade akukhuthaze, you know your responsibility. Laa nto kumane kuphindwa into ofanele uyayenza, because which is awunantliziyo yale nto yenzayo. Yeyona nto le. Sivale nje i-gap. Ubone xa umntu kuthiwe ubefumene ingozi, wangqubeke ecangweni leQuantum, afike ngoba enemithi ithi ofakelwa ini, sikhangela imbombo, siyitshisa imbombo, sisho uba kuvalwe laa gap. Sivale nje i-gap esikhewini apha kuyo. Kwenzeka hayi yona kutheni engathi abubrakishi inyelwanyana amazi eli alide litshile elimhlophe, kanti imbombozi yamasi itshiswe nje kwavalwa nje laa gap. Wena ekwi-position uyilaa mbombozi uvala i-gap. In fact, awunoncuma phambi kwe-heater nganyibilika. Ungumntu wena xa kulayitwe i-heater, molweni, molweni, kodwa sikho lapho. Jeremiah warned Barak in Jeremiah 45 verse 5. UYeremiya wakwazi ukususa uBharaki kuYeremiya 4. Warned. Wamxwayisa uBharaki. Amen. In Jeremiah 45 verse 5. Yeremiya 45 verse 5. 45 verse 5 uthi, "And do not seek great things for yourself. Do not seek them, for behold, I will bring adversity on all flesh, saith the Lord. But I will give your life to you as a prize in all places wherever you go." Amen. Notice, Qaphela. for yourself. Ngokwakho. Amen. Usho ba, do not seek great things for yourself. Ungazifuneli into ezinkulu. Notice, for yourself. Qaphela, ngokwakho. Amen. Whatever you're doing wena ku-leadership, Yonke into oyenzayo, ufuna izinto ezizozivisa wena kamnandi, not for lo msebenzi wenzayo. It's not about you. Ayikho ngawe le It's nto. about the work that you're doing. Ingomsebenzi owenzayo. Amen. Wena uyona nto uyigadileyo, ugade wena when you're a leader. Awugadanga uba le nto ngabe iyenzeka na, le nto fanele uba ndiyayenza. Ngelinye ixesha kuliwa wena, kuliwa le nto uba ujonge kuwe, awujonga kule nto. Yo. Ufuna i-attention bekuba mandi-understand uba nakule veki phela bendisenza le nto. No, sijonge kule nto ufanele uyayigqiba, not wena, and we are not going to take attention to you ngoba you have called yourself a leader. Uzibiza inkokheli. It's about the work of God, not about you. Ingumsebenzi kaThixo, ayingawe. Unosecanga ngakho kudala wathwala ubambi xa uthwala ubuze xa wenza into, khawusincede, khawuncume xa wenza into kaThixo. Lo wayesithi uba mhle xa uqumbile wayeqhatha, uzosumkisela ngeememba. Amen. Not ambitious, but self-centered ambition. Kodwa It is the cause. Tsotlhe. Amen. Praise God. The aspiration for greatness is not wrong. Ukunqwenela for greatness, ukunqwenela into ezinkulu, it is not wrong. Laa nto uba ngumntu, mna kule department yam ndinqwenela uba sikhe sibe neconference etown. Ndenza umzekelo. Ndinqwenela ii-ladies zibe kweli zinga. Hey, yiba yileader man ephupha like ene-vision. See what you're doing nakwimedia, khakubona into eziphe not ulungiswe kwezi sezingenamsebenzi. See great things. Bona into ezinkulu. Amen. Praise God. Only the particular motivation Inxenye yokuququzelwa kuphela impembelelo ezithile. Amen. Amen. Praise God. For greatness is not wrong, only the particular motivation. As a Christian, njengomKristu we are obligated siyanyanzeleka to do and be our best. Ukuba senze futhi senze ngokwamandla We are obligated. Siyanyanzeleka. It's not a negotiation. Ayinto nto We are obligated. Siyanyanzeleka. Usive, we expect great things kuye Shidi. Silindele into ezinkulu kuye. Uma umzali, we expect great things kuye. Silindele into ezinkulu lakumamzali. Ubrother Lisa, we expected great things. Burlisa. To the board members that we are doing, Mamu Judge, Sister Kemon, we expected great things. Silindele into ezinkulu. Ku-Otto, we expected great things. Naku-Othe. All the leaders who are here, even the assistants, Neenkokheli we zonke expected great things. silindele into ezinkulu. That's what we expected from you. Yinto besilindele kuwe. So i-complaints zakho zibeke ecaleni. That is what you are expected to you. Yinto esilindele kuwe leyo. In spite of what you are facing and the difficulties, Ngaphandle kwento we must force our way out funeka sitshubeleze to do great. Uba senze kakuhle. Nikhona kodwa bazalwane? Manje ucheka lisa. Amen. Praise God. Only the ambitious Ngabo bodwa that end in self are wrong. Abo bathe babe wrong. Only ambitious that end in self are wrong. Abo bazi ngabo bodwa baziziququka abathi baphele bewrong. Amen. The question is whether you want an office Umbuzo uthi ufuna isikhundla okanye which give you preeminence esiye sikunike ukubonwa ngabantu okanye udumo. Ewe, kukhona abantu napha bakwawo xa fikile. Yinto ethile kaloku enkosi. Ndikuleadership no training. When it comes to works, abantu kanjena bayathanda ucomplain. Ngabona abacomplain kakhulu. Imnandi laa nto uba noba oh mntanam, into ethile pho, into ethile. Yeah, it's not about that. Ayikho ngaloo nto. Yewe. Amen. Ucaba nami endla, hayi lo mntana. Wapha enkonzweni, hayi. Ime ngaye laa nkonzo, hayi ngazo kaloku zenjani. That's not about that. Ayikho ngaloo nto. Praise God. Amen. Amen. So the question is whether you want an office. That's the question. Umbuzo uthi Which give you preeminence over your brother, or whether you want to be truly great. Okanye ufuna uba mkhulu manyani. Ukuba mkhulu kukoba ungenanjongo zokhompyutha namntu, ungenanjongo zoba ufuna uphakanyiswa, but you want to do great. Kodwa ufuna ukwenza kakhulu. Ingase umfundisi wam ave kamnandi okwafaka mna kwezi sikhundla. Amen. Because laa nto ofuna great akho wrong, but ungayenzelani uba ndiqhwatye izandla okanye ndifuna akha ave kamnandi. Awuva umsebenzi necalling yakhe ikhaphukhaphu ngenxa yam kule portion. Desingangayiva nobunzima obukwezinye iiportion. Praise God. Amen. Amen. Siyayiva bazalwane? So umbuzo sinawo apha, whether kwinto onayo ngapho ungumthwalo to the church or wenza umsebenzi webandla bekhaphukhaphu. That's the question that we have. Amen. Christ gave world a new standard of greatness. UKristu wanika ilizwe ihlabathi eli izinga Christ phezulu. gave, remember, Christ gave world UKristu wanika ihlabathi a new standard of greatness. Izinga eliphezulu lokuhle. Amen. Let's read Mark 10 verse 44. Mark 10 verse 44. And whoever of you desire to be first shall be slave of all. Neva ke ngoku. Le yoba wena ukhalaze oba. Abantu abazi okanye abantu abenzi okanye abantu bakutyhafisa, you don't know. Uyipicture kuba leya picture kwakho umntana wayekudala wayethanda ukuxhonywa kwipicture kudala, wayethanda ukulile ipicture enkulu kuso umntana olilayo. Laa mntana uyilaa foto. Asimazi laa mntana uba yilaa foto. Ithi verse 44, "And whoever of you desire to be first shall be slave of all." Nosuke befuna ukuba ngowokuqala makabe ngumkhonzi If you wabo. desire to be first, Uba ufuna uba ngowokuqala shall be a slave of all. waba ngumkhonzi wabo bonke. Imake to be a leader Kuba is yinkokheli to be a slave. kuba ngumkhonzi. Ufuna uba yi-leader but awufuni uba sislave. Do you know what is a slave? Yayazi. A slave is a person. A slave is a person Umkhonzi ngumntu who is forced to work for and obey. Othi anyanzelwe ukuba asebenzele omnye umntu. And obey. Athobele. Amen. He's forced to work for and obey. Uyanyanzelwa uba asebenze futhi athobele. Are your choice? You are forced to work. Uyanyanzelwa. Umzimba engavumi, you are forced to work. You are a leader. Uyanyanzelwa uba usebenze. I-crown uyifumana when you understand what is a leader. The principle of a leader. Umgaqo wenkokheli. That's when you're going to get a crown. Kulapho uzofumana. You not get a crown Awuzosifumana if you don't know. uba wazi. Amen. Leadership principles. Imigaqo yobunkokheli. Ndingathetha kodwa apha endlini. Laa nto ke yasinceda abantu benkosi, umfundisi ungamthwaleli ubuso. Ndiyaxelela mna le nto kuye yile. Ungaresign emva kwale training enzela ungandiqumbeli. I-pressure izoba more emva kwalo because njengoba ndititsha le ndenzela uyazi uba i-pressure elandelayo izoba more because engqondweni yam ndiba niyayi-understanda into yokuba yi-leader. Ayithi loo nto thwala ubuso. Yicenge loo nto. So siyazi ke ngoku umntu othwala ubuso seyilifufunyana, ndizawubiza i-ushers ndikuthandazele ngosendiyasho. Andiyi-understand into othwala ubuso kwe-leader ke mna ke. Zinto zasesitratweni zabantu abangakholwayo, imikhuba yabantu abangakholwayo abanoyileyo. In the house of God, you don't expect to see leaders who do such things. Asilindele nkokheli ezokwenza into ezinjalo endlini kaThixo. Amen. Ndicela uthole umntu somcaba ithi amen noba ingena kabuhlungu. Jesus recognized the desire for greatness Wayibona uYesu iminqweno yokufuna and did not condemn it. futhi zangayikhalimeli. He recognized the desire Wayibona iminqweno for greatness. yokufuna okuhle. That is why ke ngopha kumake sithi, "And whoever of you desire to be first Yilo lesithi shall be slave of all." ufuna ukuba So ngowokuqala makabe ngumkhonzi wabo bonke. Ukuze wenze great things in your time, Ukuze ukwazi ukwenza into uba ezinkulu ngokuqala, exesheni be a lakho. slave. Iba ngumkhonzi. Abantu soze bayi-attend into ezakho kwiisevisi zakho if kwawena ubikho umane uyaleza. Soze bazi abantu. So izofa idepartment yakho ngoba uzi wena qala. Ngoba nabazoza kodwa wena wenza iwashing, funeka uyokwenza, hayi bethina nandizuza kwi-ladies okanye ndenza iwashing kwi-youth, andizubakho, andizi. Une-excuse wena, ngubani ozoya kuloo pinantsika yakho? Mababone abantu you are willing to attend. There is no situation, ayikho imeko wena that can cause you not to be available. Why? Because you want to be a slave of Ufuna all. umkhonzi wabo bonke. You do things when you don't like to do it. Wenza izinto Ndingacinezela lapho kwezindiza namhlanje. Wenza. Do you understand what to be a leader? Uyayiqonda ukuthi yintoni uba yinkokheli? If we can take indaba ye-leadership to the early church. Uba singathatha Because masingajongi kwabantu bangoku, masijonge to the early church. Masijonge ibandla lokuqala. People will be arrested today. Abantu abazoba They don't have time to go home. They'll go and preach again. They were arrested today. Babebanjiwe namhlanje. I-angel ifike ibakhuphe abantu makasiye emakhaya inoba iwashing kwangumdudli okanye hayi ndifunyene umzimba awuvumi uyaqaka bendivele esamenteni ndibethwa zinawo ezaa nto zithi ngozopha ziphinde zithi uYesu inkosi. If you want to see you are a real leader, Uba ufuna ubona iyapha unefifa njalo empini, unefifa njalo, you are not going to die. Awuzukufa. You are being tested. Uyahlolwa. It's not an excuse uba ndifuna si-understand uba ngoku ndinemehlo ingcebo zam ndiwubone le Bhayibhile. It's not an excuse because I want to show you the kind of leaders. That is why when you look at the book of Acts, Uba ujonge incwadi yezenzo. Indlela amabandla, they were so strong. Babela these people. They were leading multitudes, 2,000, 5,000. Bebelida abantu abaninzi. Nibanga kule nkonzo siba 90 into. They were leading 5,000 abesixakene nene. Bahamba abanye babo kuthiwa kuyoshunyelwa nje eAntioch. Kuthiwa kufika mfondini, kufika kule ndawo. Ngemessage wabahamba ooPhilip. Kuthiwa befika kwamaxhwela aziwayo. These brothers, they were together. Babebanye aba bantu. Kwabona uba iigifti ziyakhula makoplanta phaa, iyaphaa, iyaphaa. Then tell me elo bandla niwuvalwa ngoba wena unkenekene kwalapha kwidepartment udunjelwe ungqubeke ngociki usiya etoilet uqaqamcika uattendi ngaloo veki uciki. That's what I want to show you, leaders. Into endifuna ukubonisa yona. I-excuse yakho yazi uba ingaba ineweight kangakanani. We expect great things Silindele into ezinkulu. when we are doing something for God, Uba usenzela into uthile. yet we fail to be available. Kodwa sikwazi uba khona thina. God needs workers. Udinga abasebenzi. Let us pray for workers. Masithandazele abasebenzi. Amen. Umsebenzi umninzi. There is too much work, Khona umsebenzi omninzi. but we lack workers. Kodwa We have sinabasebenzi. appointed leaders in this church, yet the work is great. Kodwa umsebenzi omninzi. Uyapakisha umsebenzi ngokwii-leaders. Because leaders, they don't know what to be a leader. Inkokheli azikwazi uba yintoni inkokheli. Ayisokwenze ayi. Ungena uyiskwiza kwenye ixesha mhlawumbi xa ubuya apha. Uyiskwize phaa. That is why sometimes you pray and then you are not getting answers. Yilo nto sithandaza Because we put God last. ngoba uThixo simbeka ekugqibeleni. We are praying, we expect. Yabona mzalwane, le nto ndizixele kwathi ngangani ndiyathambaza. Hayi ke mntu ndiyenzela uThixo because ndimbeka apha ekuqaleni. Hayi uyabantu ubomi bomntu ndifuna bube ntofotofo more because ndiyambonisa ukuthi I didn't start it now. Andiqalanga ngoku. Those who know me, they will tell you. Abandaziyo bazokuxelela. I was always put God first. Bendisoloko ndimbeka kuqala uThixo. And uThixo wadiseba so mandiyiblese mali le. Andiyiblese ingabazi ubunzima ngoba le izinikele. Praise God. If you want great things, Uba ufuna into you ezinkulu, must do great things yenza into for ezinkulu God. nawe usenzela uThixo. Zonke endizisayo because naxa siyofuna sikulungise kuze uqhubeka kuqala kodwa urongo nje. You are a leader, but you are wrong. What you are doing is wrong. Into oyenzayo asiyiyo. Yethu ngoyena uqhubeka msinya ngoqala uqhubeka, but you are wrong. Then are you a real leader? Uyinkokheli yamanyani na? In the early church, Ibandla lokuqala. those who wanted to be leaders, Abo bebefuna uba ziinkokheli. they know very well Babesazi kakuhle they will face great uba danger, bazojongana nengozi heavy duties, noxanduva. great danger, heavy duties. Umbuzo ukuthi, are you prepared Umbuzo uthi to uzilungiselele face uba ujongane great danger nengozi and enkulu, have heavy duties? ube nexanduva oluninzi. Great danger Ubungozi is the obukhulu problem that you are facing in your life. singxaki ojongene It can nazo be- ebomini bakho. You cannot be well physically, Ungangabikho right You are sick in your body, maybe. ugula emzimbeni, or you can face financial problems ube neengxaki ezimalini or family problems. okanye ube neengxaki ekhaya. That's great danger. Ubungozi obo obukhulu And heavy duties yokuxanduva is oluninzi when you want to work your work to be done properly. kuxa ufuna umsebenzi You wakho want wenziwe report, you kakuhle, must report to the department heads. funeka uripote kwidepartment. Yonke laa nto, you will enjoy it. Uzayonwabela The day you know what to be a leader. ngexesha ngemini oyazi ukuthi yinto Uyabona ke yakhe. kufuneka uzihlole ke ezi leaders, umlead nganye izihlole uba ingaba ndindawoni kweento ezithethwayo. Ndindawoni mna kweento ezithethwayo. Then ndingqamene nomntu, ndindawoni mna kweento ezithethwayo. Praise God. Hayi kodwa ndikazi zingamandla bayingcwele ingakumbi zisabetha nje apha enyeni ngoku lo nje. Kwiseshini yesibini noko ndizoba ngandiyacela kodwa ngoku ndisathi nje amen. Praise God. Niyayazi mos ndiyanithanda. Amen. So Jesus recognized the desire for the greatness Wabona uYesu umunqweno and yokuhle did not condemn it. futhi zange ayikhalimele. The desire to lead exists Iminqweno yokukhokela ikhona and is legitimate. futhi imanyani. Amen. So it's something that is there. Yinto ekhoyo. But you will get a throne Kodwa uzofumana by isithsaba personal merit. Ngeminqweno yakho. Ngokwemfanelo yakho. You will get the crown. Uzofumana isithsaba. Amen. Ngoko kuxhomekeke uba wenza. But that's another thing, bazalwane, that I always, yabona ke, this thing, uthetha ngantoni, uyayazi bonke ii-leaders lapha, noma uJesu bayayazi, but everyone, umuntu wakhe been with this church for years, there is spirit that I notice ever since I lead the church here. Khona umoya endiwubonayo oko ndakhokhela ibandla. I always advise leaders ugade. Soloko ndicebisa iinkokheli ziwujonge. Umntu avele atshintshe, aqumbe, enze phofu ebeyibone komnye umntu, ayenze the same thing laa nto, ungayazi uba yinto antoni le nto sokuba kwabantu vele baqumbe nje. This thing we must be very careful of. Masiqaphele. Icacile, isisispirit sale ndawo always attack leadership. Soloko ihlasela That's why iinkokheli. when you don't, there is something that you don't like, voice it out. Xa ukhona into ongayithandiyo, ithethe. Sukummitha umntu, because your behavior will change. Indlela oziphethe ngayo izotshintsha. Uyabonakala xa usibhekelisa kuwe, siyakubona qha sithethi, ngoba siyazi isithuku nosibiza, sasikoyika ngoku. So learn to deal with something. That's why kuthiwa nasi isono semnyango, silawule wena. As a leader, there are things that will attack you. Njengenkokheli ikhona izinto You must ezokuhlasela. learn to fight those things. Wena funda Because ukuzilwa. xa idlulile laa moya, you will be ashamed to look at us. Sewunomjojo ngoku. Thina sikwazi kaloku uba ngoku uphinde waguquka okanye usekulaa, asikwazi kaloku thina, siyazi uyiweather, namhlanje unje, namhlanje ngomso unje. When you are a leader, make sure you are working your own salvation. Qaphela uba usebenza intsindiso yakho. Amen. Hayi, into endiyithandayo, kusemnandi ngoku, andikaingamani. Greatness does not consist primarily in place and position. Ubuhle abuhlelanga kodwa esikhundleni. Amen. Greatness does not consist primarily in place and position. Abuxhomekekanga kwindawo nakwisikhundla ubukhulu. Abuxhomekeki kwinto, kwindawo nakwisikhundla, but in an opportunity to serve. Kodwa kwithuba lokuthi ukhonze. So into ezobangela to do great is when you Ukuze serve. ukwenze kakhulu kuxa ukhonza. To serve is when you do what you're supposed to do. You do your duties. Ukhonza kukwenza That's when you're imisebenzi going to yakho. do greatness. Into You do exactly your duties. Wenza You imisebenzi don't do yakho. opposite. Awenzi ezichaseneyo. You know your duties. Uyayazi I'm imisebenzi going to yakho. print the constitution. The constitution will be clear. You know your duties. Uyayazi imisebenzi yakho. Angeke kuphinde kuthiwa funeka uteste into zakho xa kwimedia, kodwa uyayazi kwimedia you're supposed to test your cameras before. We cannot repeat that. Asikwazi We uyiphinda. cannot repeat that. Ii-service zakho wenza uthi record yonke laa nto, into yazi. You cannot do that. You are not expecting to do great Awulindelanga ukwenza okukhulu. when we're repeating same things, Uba telling you what you know. Sixelele into oyaziyo. We must not tell you what you know when you are a Masixelele leader. into oyaziyo xa You uyinkokheli. do what you're supposed to do. Wenza wena le Because nto you are a uyayenza leader. ngoba uyinkokheli. And a leader is someone who we are looking up to. Inkokheli ngumntu esijonge kuye. Ndixelele ke, le ndlela, that's another question that's very important. Le ndlela wenza ngayo, ungama uthi baxoka mna, abantu abandilandela bazobe belandela umzekelo, right? You can stand and say that wonke the way I behave, Indlela endiziphethe the ngayo. way I attend Indlela endiza ngayo. services zedepartment yam, church services. Nasezibandleni. Hayi, ndiyapromisa, people are following me. Abantu abandilandelayo. Bazobe bafollow umkhondo eli-right. Because that is what awuyithethi language ethi sujonga kum, sujonga kum, jonga kumgaqo, ujonge uba nguleader lo. Asifuni mgaqo, thi umgaqo awunikwe wena ngufuza ungqondo. Upha kwakho umgwaqo. Thina usiphilela le ndlela ibhalwe emgaqweni. And it's easy. The reason sometimes ii-departments zisifa is because of i-leader. When it's not following the constitution, what's supposed to do, Xa not do what's ingalandeli supposed umthetho webandla inkokheli. Amen. Lapha ndiniyeke ndiyosela amanzi, ngathi amen. Amen. So, the opportunity about to be great is to serve. Kukuthi ukhonze. Nanso i-secret. Is to serve. Ukhonze. When it's exactly what you're supposed to do. Wenza into ebefuna uba uyayenza. There's nothing ikwenye into. Check what you're supposed to do. Jonga wena into ebefuna uba uyayenza. Yile nto le ibangela kuliwe nawe, kungoba awukujonge into suppose uyazenza and ugade ziba ndingenzi ecaleni kwazo, ndenze ngqo kwento ndisuppose uzenza, uzobona uzophila kamnandi ke ngoku. Uyophila kamnandi. Praise God. The purpose of this leadership training Injongo yoqeqesho lwenkokheli eli is to examine various aspects of genuine Christian leadership. Kuxilonga iindlela zobukhokheli ezingafaniyo zobuKristu in the hope that it will create in the heart of the leader a holy ambition ngethemba lobana entliziyweni zenkokheli izawukwenza u-holy ambition. Ukuququzela okungcwele, ne, ukuququzela okungcwele kuba ungaququzeli uba kuba laa nto uququzela umntu efuna ubonwa. Esi sisebenzi, your heart is clean. Wena uququzela ngoba you don't want your church to die. Awufuni ibandla lakho life. Hayi, uququzela uba funeka kusoloko kunconywa, because xa unganconywa uzokhubeka ubingekho holy ambition yakho. Xa iholy, noba unconywanga, awunamsebenzi, awenzelanga unconywa, noba unotiswa, awenzi izinto for unotiswa. Ngoba enye into, laa nto awusoloko ufuna ukwenza izinto unotiswa, ubungenzela unotiswa qha utobe abayazi njeba imile la, njeba ndingxoliswa bayazi uba leya imile ndim. Awuthi kangxoliswa kodwa leya naleya ndiyenzile, hayi, uyayazi your crown is there. Isitaba sakho sikhona. You're just doing your duties Wenza nje umsebenzi wakho. and God is going to reward you uThixo publicly. ngoko uzokuvuselela. Amen. So it's a holy ambition to place all powers, Ukubeka wonke amandla amen, at the disposal of the Redeemer. Phantsi kolawulo lomhlawuleli. May God richly bless us. I want us to go and drink water. Andifuna ungena kule. Can we close our eyes? Father, we thank you for your word. Thank you for everything that you have done. We give you the praise and glory.